Razumete? Mi imamo pravo da stojimo ovdje, razumete? I da štitimo zakone ove zemlje u kojima piše. Pa vi, slušajte, kolega pljuje, psuje ženu koja je simbol demokratije ovdje u ovoj zemlji. To je sramota. Slušajte sad ovako, glasanje će biti tajno. Dok smo mi ovdje, dok smo živi. Vidi, ne moramo da pređemo cenzus. Ne moramo da imamo ulje, brašno i zejtin od vas. Ali će biti tajno. Biće tajno, poštovat će se zakoni ove zemlje. Mora nam bude to jasno. Dok je bilo demokracije i firme se pozatvarane. Pusti dole to! Pusti dole to! Pusti dole to! Radite Dajte mi telefon! Sad ćemo da zovemo policiju. Ma zovi! Sad ćemo da zovemo policiju. Sad ćeš da vidiš. Srđu, zovi policiju, molim te. Zovi policiju. Ajde podigni! Pa podigni još jedan da vidim! Pa tebe ću bačiti kada! Pa podigni, ajde! Pa podigni da pa sve! A ti ga podigni!